Départ de cette quatrième épreuve 990 mètres avec Rob Roy à l'intérieur, Rahib également bien parti, Rob Roy, Rahib. Ensuite, il y a Edge of the Sun, Varonella est en épaisseur, Bye Bye, Rocket, Wave Breaker, Trap Lord. Ça mène Max Amor à l'arrière, Rinjani et Noah's Ark à 600 mètres de l'arrivée. Les chevaux sont à la rue du gouvernement avec donc Edge of the Sun. Il y a Bye Bye, Rocket dans son sillage, Rahib, Rob Roy qui a perdu sa position, Wave Breaker, Trap Lord. Ça mène Varonella, Max Amor est distancé pour l'instant. Il y a Noah's Ark et Rinjani. Les chevaux entament le dernier virage avec Edge of the Sun, Carlos Gomez, Bye Bye, Rocket à ses trousses maintenant, Wave Breaker également, Trap Lord à l'extérieur, Max Amor lancé, Edge of the Sun qui a toujours l'avantage à l'extérieur, Max Amor va bien conclure, Edge of the Sun avec Max Amor qui termine en bolide, Max Amor devant Edge of the Sun. Départ de cette cinquième épreuve, Ouzo, Licario, Ice Run. Également très bien parti, Ice Run pour aller diriger facilement les opérations devant Licario In Your Dreams. Ensuite Ouzo, The Tripster. Ça mène Ocean Drive South, Saint-Tropez qui évolue à l'intérieur. Ensuite on retrouve Sitsi Kama Dance à l'arrière, Racing for Fun. Et Mambo Rock ferme le cortège. Les chevaux vont maintenant entamer la descente sous l'impulsion de Ice Run à 900 mètres de l'arrivée. Il compte une longueur d'avance sur Licario et In Your Dreams. Le favori Ouzo est pour l'instant en quatrième position. À son extérieur, The Tripster. Saint-Tropez qui a pu améliorer un peu sa position à l'intérieur. Sitsi Kama Dance, Ocean Drive South, Racing for Fun qui passe Sitsi Kama Dance. Et à l'arrière, toujours Mambo Rock à la rue du gouvernement. 500 mètres à parcourir maintenant pour Ice Run. Licario, In Your Dreams, Ouzo reste aux aguets. The Tripster, Saint-Tropez déjà sous pression, Ocean Drive South. Racing for Fun, lancé de loin. Sitsi Kama Dance va commencer également son effort avec Mambo Rock qui contourne le peloton dans la ligne droite finale. Ouzo qui cherche maintenant le passage. Licario, In Your Dreams à l'extérieur de Tripster avec Mambo Rock qui va bien terminer également à l'extérieur. Ouzo à l'intérieur avec Mambo Rock, The Tripster à l'extérieur. Ouzo, Mambo Rock, flying finish. Ouzo, Mambo Rock, Ouzo, Mambo Rock. Belle arrivée entre Ouzo et... Départ de la septième épreuve, 1500 mètres. Alors il y a Southern Sun, Volatile Energy également. Volatile Energy, Southern Sun va le faire travailler bien sûr. Ensuite on retrouve Cliff en troisième position. Misty Roller, Redwood Valley, Mysterious Omen, King's Empire. Taranaki qui garde King's Empire à son extérieur. Middle Path à l'arrière avec Common Sonny. Les chevaux sont au tombeau malartic, vont bientôt entamer la descente avec Volatile Energy qui est parti avec une longueur d'avance sur Southern Sun. Ensuite Sutcliffe sur les barres, Misty Roller qui évolue à son extérieur, Redwood Valley, Mysterious Summon, King's Empire qui court caché, Taranaki est juste devant lui. Middle Path par contre va se rapprocher tout doucement et Common Sonny qui est à l'arrière s'est arrêté. Common Sonny à la rue du gouvernement, 500 mètres de l'arrivée. Volatile Energy, Southern Sun, Misty Roller. Regardez Middle Path, le move à l'extérieur. Taranaki, lui, doit se dégager de là. Sutcliffe ne va plus. Redwood Valley, qui n'est pas mal. Mysterious Summon, King's Empire également, mais en dernière position pour l'instant dans la ligne droite finale. Volatile Energy, Taranaki va chercher le passage à l'extérieur, on fait l'effort. Redwood Valley, Middle Path avec donc Southern Sun. Taranaki côté corde va bien terminer. Redwood Valley termine en bolide à l'extérieur. Taranaki côté corde avec Volatile Energy, Taranaki qui va l'emporter, le numéro 4. C'est parti pour cette quatrième épreuve. Alors là, un très bon départ pour West Coast Warrior. Captain Span Diesel également très sollicité. Springman va tenter de se placer rapidement, tout comme Mind Blowing, les deux chevaux les plus en vue de la course. C'est Captain Span Diesel et Ucharaz qui lancent l'épreuve avec West Coast Warrior en deuxième position, Springman. Puis on retrouve Consul of War, Mind Blowing. Il y a Charleston Hero, Talbec derrière Royal Ginger et Glitter Rock. Captain Span Diesel, une longueur d'avance sur West Coast Warrior. Spring, même nullement pressé, qui suit très bien dans la foulée
donc de West Coast Warrior. Conchal of War, Mind Blowing également, qui suit plaisamment. Ensuite, Charleston Hero, Overdose. Puis on retrouve Talbot, Glitter Rock et Royal Ginger au tombeau malartique maintenant. Le train maintenant s'accélère un tout petit peu avec Springman, je pense, qui va partir maintenant sous la selle de Daryl Holland. Springman est parti avec West Coast Warrior, Captain Spandizzle. Puis on retrouve Overdose en dehors, Mind Blowing, puis Charleston Hero, Talbot, Glitter Rock et finalement Royal Ginger. Springman donc toujours devant West Coast Warrior. Overdose poursuit sa progression à l'extérieur. Captain Spandizzle, Mind Blowing, Charleston Hero. Derrière, ça va être difficile. Il y a même un jockey qui a été désarçonné. On va y revenir. Mais à l'avant, ça maintenant se resserre avec Springman, West Coast Warrior, Charleston Hero, Mind Blowing à l'extérieur. Alors Springman et Charleston Hero, West Coast Warrior en pleine piste, Mind Blowing à l'extérieur, West Coast Warrior, Mind Blowing, Charleston Hero à l'intérieur, Mind Blowing, Charleston Hero, Charleston Hero, Mind Blowing, Charleston Hero. Ensuite West Coast Warrior, Overdose. Départ de cette 8e et dernière course, 1500 mètres à parcourir, avec Seven Silver bien parti, Callie's Champ, Flying Arrow qui va diriger les opérations. Flying Arrow devant Callie's Champ, Seven Silver qui tire en 3e position. Street Bite, on retrouve Patrol Mission, ensuite Biometric, Plane of Wisdom qui évolue à l'extérieur. À l'arrière, Charles My Boy, New Golden Age. Fortissimo en queue de peloton. Flying Arrow est parti sur des bases élevées en quittant le tombeau à l'Arctique pour entamer la descente. 4 longueurs d'avance environ maintenant sur Callie's Champ. Seven Silver est installé en 3e position sur les barres. Street Bite, Patrol Mission, Plane of Wisdom, Biometric à l'arrière. SMN New Golden Age, Charles My Boy et Fortissimo ferment toujours le cortège à 600 mètres de l'arrivée à la rue du gouvernement. Flying Arrow n'est pas inquiété, même si Callie's Champ se rapproche. Seven Silver très bien en 3e position. Plane of Wisdom lancé de loin. Street Bite est dans le coup. Patrol Mission, Fortissimo va commencer son effort. New Golden Age qui arrive lui aussi à l'entame du dernier virage maintenant avec Flying Arrow. Callie's Champ qui va l'accrocher. Flying Arrow tente de tenir jusqu'au bout. Callie's Champ va faire l'effort maintenant à l'extérieur. Flying Arrow qui est toujours le meilleur cependant. Flying Arrow peut-être pour faire honneur à Intercontinental. Flying Arrow sous la monte de Nouresh Juglal va l'emporter. Victoire de Flying Arrow, l'outsider de cette dernière course. Départ de cette 7e course, 1600 mètres à parcourir avec Paddington's Luck à l'intérieur. Carlton Heights qui est également sollicité par Praveshwar Hill. Carlton Heights, Paddington's Luck qui le fait travailler, Lucky at Last. King's Empire, 8 Cities qui surmonte son couloir. On retrouve Desert Thief. Ensuite Ladies Night, King's Story. À l'arrière, Ladies Night qui va se placer en avant-dernière position. In the Loop ferme lui le cortège aux abords du tombeau malartique. Alors Carlton Heights qui est parvenu assez fin et qui dirige les opérations devant Lucky at Last. Paddington's Luck bien placé en 3e position. King's Empire. Ensuite Desert Thief. 8 Cities qui évolue en épaisseur. Course pas facile pour l'instant. King's Story dans leur sillage. Chester's Wish qui court bien caché à l'arrière. Ladies Night, in the Loop qui déborde. Ladies Night à 600 mètres de l'arrivée à la rue du gouvernement. Lucky at Last qui tente de prendre le relais à Carlton Heights. Paddington's Luck sera très très dangereux. 8 Cities qui tente d'améliorer sa position. King's Empire n'est pas mal non plus. Desert Thief, Chester's Wish va attendre l'ouverture. King's Story. The Loop est lancé de loin avec Ladies Night. Les choix entament le dernier virage. Lucky at Last, mais Carlton Heights tente de repartir en pleine ligne droite. Et Carlton Heights à l'intérieur face à Lucky at Last. Paddington's Luck, King's Empire sont également lancés à l'extérieur. Lucky at Last avec King's Empire qui n'est pas mal. Paddington's Luck à l'extérieur. King's Empire, Lucky at Last, Paddington's Luck, King's Empire, Paddington's Luck, King's Empire, Paddington's Luck ou King's Empire. Carlton Heights n'était pas mal.
C'est parti pour cette sixième course, 1400 mètres à parcourir, avec une lutte pour le commandement. Kings County, Unbelievable Lad, Wavebreaker à l'intérieur. Chulican Carney, Big Mistake, Seventh Plane, Captain Swarovski, Prince of Thieves, Pera Palace et The West. Unbelievable Lad qui a l'avantage aux abords du tombeau à l'Arctique sur Wavebreaker. Kings County qui va s'asseoir en troisième position. Ensuite, eh bien, on retrouve Big Mistake, Chulican Carney qui est juste à son extérieur. Big Mistake qui a trouvé les barres en 4 à 5e position, suivi de Captain Swarovski, Seventh Plane. À l'arrière, il y a Pera Palace, Prince of Thieves juste devant lui. Et The West ferme le cortège. Bientôt plus que 600 mètres à parcourir. À la rue du gouvernement maintenant, avec Unbelievable Lad qui a l'avantage sur la montre de Pravesh Oril sur Wavebreaker. Kings County, Big Mistake reste bien en main en 4e position. Chulican Carney, Seventh Plane dans le dos de Chulican Carney. Captain Swarovski est déjà lancé. Pera Palace à l'arrière, Prince of Thieves. The West à l'entame du dernier virage avec Unbelievable Lad. Big Mistake, il faudra suivre en ligne droite avec Wavebreaker qui tente de s'amener. Big Mistake à l'intérieur, à l'extérieur. Kings County, Seventh Plane va bien terminer complètement dehors, mais Kings County a l'avantage pour l'instant. Kings County se dirige vers la victoire et Kings County qui va l'emporter pour la deuxième place. C'est pointu avec Seventh Plane qui est revenu. Big Mistake. Et il y avait Captain Swarovski. Il devrait se retrouver aux avant-postes. C'est parti d'ailleurs pour cette quatrième épreuve, le gris très sollicité, The Great Crusader, mais c'est Eurocladon qui va se rabattre à la corde devant The Great Crusader. Puis on retrouve Paddington's Luck, Top of the Rock, il y a Napoli, Down Under, Council of War, Hammam, et puis derrière Slightly, Scottish et Gattenshaw. Les chevaux sont dans la ligne droite pour la première fois avec Eurocladon comme attendu qui dirige le peloton avec Paddington's Luck qui s'est mis à sa foulée, The Great Crusader sur les barres intérieures, Top of the Rock, puis Down Under, son extérieur Napoli. Il y a Hammam qui garde le favori Council of War à l'extérieur, Slightly Scottish et finalement Gattenshaw. Eurocladon entame très bien sa course jusqu'ici. Paddington's Luck n'est pas parvenu à passer devant The Great Crusader qui garde la corde. Ensuite on retrouve Top of the Rock, Down Under, Napoli. Hammam, Council of War, Slightly Scottish et Gattenshaw. Pas de changement, pas au décor de cette épreuve. Aux avant-postes avec toujours Eurocladon. Paddington's Luck va tenter maintenant de forcer légèrement l'allure. Il y a The Great Crusader, Top of the Rock toujours bien placé. Down Under, Napoli, Hammam, Council of War. Gattenshaw maintenant commence son effort à l'extérieur. Et Slightly Scottish. Regardez la progression de Gattenshaw, mais Eurocladon a toujours l'avantage sur Paddington's Luck. The Great Crusader, Gattenshaw est arrivé probablement à la hauteur maintenant de The Great Crusader. Down Under, il y a Napoli. Hammam, le favori Council of War, doit beaucoup travailler à partir de la Slightly Scottish en pleine ligne droite avec Eurocladon qui est parti. Paddington's Luck à son extérieur. Eurocladon, Paddington's Luck va tenter de remonter. Eurocladon à l'intérieur qui a l'avantage. Nous reste Joglal maintenant sans le grand jeu sur Paddington's Luck qui s'impose devant The Great Crusader. Ensuite, on retrouve Eurocladon. Il s'élance pour la deuxième épreuve avec Sandpath très sollicité. Hit Him Again Chuck, Iron Wolf à l'extérieur. Hit Him Again Chuck garde la corde avec Iron Wolf, Seventh Rule, Sandpath. Puis on retrouve Arctic Flyer, Captain Gone Wild, Memphis Mafia, Head of the Pack, Cape Horn et Street Bounce. Iron Wolf va ravir le commandement à Hit Him Again Chuck, c'est bien, il est passé en tête devant Hit Him Again Chuck. Ensuite on retrouve Seventh Rule, Sandpath, Arctic Flyer, Memphis Mafia, Captain Gone Wild, Street Bounce, c'est bien repris. Head of the Pack et finalement Cape Horn avec l'avantage toujours pour Iron Wolf qui contrôle très bien les choses avec Seventh Rule à son extérieur. Arctic Flyer est obligé de sortir en dehors. Puis il y a donc Sandpath à l'extérieur de Memphis Mafia. Captain Gone Wild se rapproche. Street Bouncer, Head of the Pack et Cape Horn avec Arctic Flyer qui met un peu de pression maintenant sur Iron Wolf. Iron Wolf, Arctic Flyer, Hit Him Again Chuck, Seventh Rule, Memphis Mafia, Sandpath, Street Bouncer, Captain Gone Wild, Head of the Pack et Cape Horn. Il entre dans la ligne droite avec Iron Wolf qui lance maintenant le sprint. Iron Wolf est parti. Est-ce qu'il sera rattrapé? Captain Gone Wild arrive à l'extérieur. Sandpath, Iron Wolf, Captain Gone Wild termine bien. Mais Iron Wolf s'impose
de bout en bout devant Captain Gone Wild, Sandpath et Memphis Mafia. Iron Wolf. Tous les concurrents. Et c'est parti d'ailleurs, Friday on My Mind, à part avec un léger retard, alors à l'avant Spun Out, très sollicité. Space Agent avec complètement à l'extérieur Blazing Heart qui va tenter de se rabattre à la corde, pas encore devant Space Agent, Blunderbuss, Dark Liability en épaisseur, Spun Out, 6 passes, puis on retrouve Plane of Wisdom, Alhamd, Caches King et Friday on My Mind. Blazing Heart est parti avec Dark Liability qui va se porter à sa hauteur à l'approche du tombeau malartique. Blunderbuss n'est pas mal non plus, tout comme Spun Out, 6 passes, Alhamd, Plane of Wisdom, Caches King et Friday on My Mind, avec Blazing Heart qui précède toujours Dark Liability. Blunderbuss toujours à l'extérieur de Space Agent, Spun Out, 6 passes, puis on retrouve Alhamd, Plane of Wisdom, Caches King et finalement il y a Friday on My Mind. Blazing Heart entame très bien sa course, Dark Liability reste bien dans son sillage. Space Agent suit de près. Ensuite, Blunderbuss, 6 passes se rapproche, tout comme Spun Out. Alhamd, Caches King doivent maintenant se mettre en évidence. Plane of Wisdom également et Friday on My Mind. À l'entame du dernier virage, Nouraj Joglal va lancer le sprint final sur Blazing Heart qui part avec Space Agent à l'extérieur. Est-ce que Alhamd, Caches King ou les autres vont revenir? Blazing Heart, Alhamd termine bien. Friday on My Mind à l'intérieur. À l'extérieur, Spun Out, Blazing Heart va s'imposer devant Alhamd, Friday on My Mind, Caches King ou Spun Out 5e. La victoire